Pini arni kangsam nanglitum aphan la pherangke amei kepapon labangso alamthe aputhak abang thanpon ik kate. Kardom pute Karbi Anglong arat do-an aphanta nelitum hem hem arnam, Hemphu arnam pu kardom pajirlo. Pini ajak nelitum media kehai atum aphan lamthe isi kachiningri de kangtung ba kaningjedun kangtung alamthe ke lalo. Penang asengkan an ke 26 angdeng an keplenglo, Hemphu Arani pu, Hemphu Mukrang adorbar atum pen kaiketa talon ponbom do. Dambom vangbomlo, nonke ingdeng 26 an keplenglo penang an ke. Lasi laso ajai mek along penang asengkan abang ke nelitum dak Sangti Hidi Balipathar pulo, Sarupathar constituency arlo si nelitum laso rat amei pi bilo. Lake aprogram ateng abang ke 20, 21, 22 pulo. Sitame 20 abang ke ningve abang ke reception cheng-iklo. Penap pen abang ke sai angdeng dolo. Lahai sai angdeng sitame penap ke la itum nelitum asai angdeng ateng cheklem ponpo. Penapdik arni an abang ke 22 arni abang ke nelitum rat amei pi do. Halaso rat amei pi along ke nelitum kethe keding atum aphanta chopha pon do. Hala ke Karbi Anglong a-CEM aphan mata nelitum kechopha pon do, Doctor Tuliram Ronghang aphanta. Lapen thu dak ilitum MLA mate Deputy Speaker Momin aphanta chopha pon do. MP, MLA, lapen dak local MAC akehaipi Kadom Terangpi alanglitum, lapen dak social worker asonlo Laisen Engleng, lahai atum aphan sitame nelitum kechohang pon do. Lasi alanglitum ta nangchetongdunji. Lasi nelitum laso keklem pon nangkok ke lalo, Karbi atum aron barim pu ke ako pen ta dobomlo. Non nelitum le pa keklem pon kam kalilo. Ta halaso aron barim along methang arnam aphan anatthu pu abang ke methang ahem angtar, rit angtar, chojun choku, rongke rong-ok cheklempo, rat chingpangrum pen arnam alam mate se amen lahai kechethan pon pine pu ave, porom puthi lahai kechethan pon ave. Lasi un-o-edet, nelitum pangrum un-edetlo sitame ningkan isek pen iphoi abang ke la Hemphu Arani pu abang ke, arni abang ke nelitum lahai asai angdeng si deng ponpo. Je nelitum halaso arni kurusar pen chenglok kaprek kaprek atum aphan sitame porom puthi, lo keplang pen chenglok, thap keplang pen chenglok, Hemphu pirthe kevang alamo pen chenglok, lahai kadokave ta nelitum hiri. Lasi penap sitame nelitum klongklor athekar pu kiti doji. Lasi lahai kadokave program along an sitame, asai angdeng along an sitame keklem pon doji. Lasi Karbi Anglong arat aphan aron barim anim kachinghon atum aphan an ke nangchetongdun pet tha pu nelitum choningri kangtung. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan an ta choningrilo. Lapen nelitum penang an kechopha pon do, 22 arni abang ke penang rat amei pi along ke penang an chetongji. Suri isi hini kethom phli armu sitame nelitum pachetongji aphansi non ko pen ke nelitum thikmek dopon-iklo. Lasi halaso athepi abang ke nelitum Karbi ante Karbi tangte Karbi. Dak East ave, West ave, nang Karbi kurpho, Karbi tangte Karbi. Halaso alamthepi si nelitum enpon. Laso alamthepi enpon abang ke nelitum lalo, nelitum ketok pon kadokave along sita do, je khei isi, nim isi, ning isi. Khei isi ke methang nim isi si do nai, nim isi along ke ning isi do nai, halasi khei isi, nim isi, ning isi pusi nelitum athepi enponlo. Lasi isi akhei along pulote nim mane mate methang adhorom. Dhorom kave akhei ke khei kangthim pu ne. Karbi atum jong hele khei kangthim pu kipudun bomlo, ilitum khei kangthim pusi chi-irdunlo. Tame Karbi anim adhorom karkli kephejo jongsi rim abang avedet pulote lake khei kangthim pu chipu un-e. Laso khei kangthim pu kechekrongdun longji aphansi nelitum sitame non laso anim adhorom Karbi Honghari aphan kepangtangji aphan klem ponbomlo. Laso asong along nelitum dak Karbi Honghari Youth Council pen chenglok, aron barim kechingrum amei atum pen chenglok, Honghari amei atum pen chenglok, Rasinja asong atum pen chenglok, nelitum penang an asong atum do Karbi Anglong along, nelitum kadokave ta ning isivet pensi klem ponbom. Lasi nelitum ningve pen ke program kecheng iklo, lasi kadokave sita nangchetongdun tha, Karbi Anglong road arat do-an si atum aphan sita choningrilo, lapen penap sita adap pen ha arni kangsam se sadi pin anlo nelitum penap a-program ta ajo anlo adap pen kecheng ponji ke, laso along nelitum la itum sai angdeng along do-etlo. Penapdik sitame adap pen Hemphu ase karkli pen chenglok, lama kangthur pen chenglok, kechikimo angdeng, Hemphu adorbar along nangklemdun tang pen kithi kejang tang, chom cherap tang lahai atum aphan an kechikimo angdeng ta nelitum along deng ponji. Lasi rat amei pi doji. Lasi halaso arni sitame kadokave Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame nangchetongdun pet tha pusi nelitum choningrilo. Lasi karkli kephejo penang an amonit atum keklem pon, kedam pon, kethekthe, kelele do-an sitame laso asai angdeng along nelitum krungsing sai amei doji, penap sitame lahai sungkring sai amei along an sitame nelitum kosonsi klem pon nangji ma, kosonsi dam nangji ma, Karbi anim kosonsi chepangtang pon thekji ma, Karbi anim, aron barim mate Honghari pu kachekrong atum an ning isivet pen klem pon nangji, laso anim chepangtang nangji, kechethak, kecheplek, kecheplak lahai avepin nangji, lahai aphansi nelitum jasemet pet athepi an ponlo, lahenlo, lasi kadokave sarlar kethe keding organization keklem atum do-an mate kaprek kaprek asong japo atum aphan an sitame nelitum along nangcherap nangchetongdun tha pusi choningrilo. Lasi pini pen mo 22 mate 22 arni an penapdik an laso kadokave sai angdeng chun pamekaji aphan sitame nelitum dak lopeng kerak pon pine ta do, lapen thu karkliji sitame sai jut-et aphi ta kar than theli an ta chepameji do, penap pen sitame nelitum than theli chepame ponji do, lasi arnam arni sitame inghun vanri, arve vanri, saiphun saidak nangji, chingche kecharvo avedet nangji lahai an aphan sitame nelitum bongchin penap ningve pen sitame nelitum bongchin arnam pu pon doji, sai angdeng tin lok si nelitum bongchin arnam pu pon doji, lasi arnam arni adak atur Hemphu Mukrang Pira Singja hemhem arnam aphan pu cho-ardom pen Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame nangchetongdun, nangchetodun, nangchingrumdun ra methang anim kachinghon angthek nangchepaklangdun ra nangchetodun petji aphansi rong rup keja sorkari sorkama atum aphan an sita choningrilo. Nelitum dak reception committee a president akehai iklo, pu alanglitum sitame advisor mate finance secretary president atum iklo, neli methang sitame Hemphu Mukrang Tiri Amei along akongchun abang iklo, lasi nelitum kadokave sitame pini nanglitum la kute nelitum alam amokha an Karbi Anglong arat kedo atum aphan an atok ano do atum aphan sitame nelitum laso asai keklem pon ames asai angdeng amokha nangpachethang pitha pusi nanglitum aphan choningrilo, lasi hemhem arnam, Hemphu arnam pu arnam amen taram pensi neli ri hongni Karbi arat do-an aphan choningrisi laso amei along rat nangcherap nangchetodun tha pu choningrilo lapen nangchetongdun pet tha pu choningrisi neli lam thita anvel kardom. La Hemphu Mukrang Adorbar pu nanglitum la karcho ponji ke ingdeng 26 an pleng ponsi labangso karchoji along lapu East pen ma mate East West la kepanglum si karcho ponji? Nelitum lake Karbi Anglong angkang adang ansi keklem pon ik. Nelitum non ho Biswanath district along an sitame nelitum laso bongchin kedam pen Hemphu Mukrang Adorbar ke aphrang pen ta keseng damtang do. Lapen thu penang an asai angdeng klem iklo, non nelitum sitame laso Chief Minister along bethe sitame nelitum kisuman a proposal pine pale do, je ST alam kadokave an sitame nelitum Hemphu Mukrang Adorbar pensi jasemet pet la Faith and Culture, Tribal Faith and Culture Department lahai kadokave department along sitame nelitum Karbi Anglong sitame lahai arat lahai scheme longdun nangji pu an sitame nelitum kethan pon do. Lasi lake Karbi Anglong arat adang angkang an aphansi nelitum keklempon, keklempon patang-et un-elang, pachetang un-elang, ta nelitum kemangpon ke Karbi Anglong arat aphan an aphansi keklempiji. Ba isivet Hemphu Mukrang henlo ilitum arnam lo, lasi Hemphu Mukrang adorbar mane lake isi achetai, Hemphu Mukrang atum amen pachethangji achetai, lake Karbi Anglong angkangpi anlo. La Karbi Anglong ano jasemet ke East West pangrumpet pen along 26 an la homosti do, ke la constituency chinong ta lason branch do ma la Hemphu adorbar pen, mane aro punya do? Aro arim do ke do, tame a constituency tin an chetangpet un-elang. Lapu West nathu abang nelitum an pachetang dam un-elang. East nathu ke chetangsi onglo, constituency tin ta do nelitum dak ke. Penap pen ke, penap pen ke mate pini pen kecheng ko la constituency ko-an pen bak chetongji penap pen? Pini abang ke jasemet pet ke la kejapon atum ansi pavang chot lang, Central Committee pen vangji lapen la delegate along pen along moning ve ajo lom pen ansi nangle-ik lang. Lasi la tebok terai ansi vang chot lang. Baki ke penap adap lom si nangle-ikji. East West pen ta vang.